sila. Be, be, be sila. Sila ndimba de kafwana ne ntema kafwana na ye nianga. Be, be, be sila. Be, be, be sila. Makwaya. Viokele. Ndimba de katomenanga ntela fwana na ye nianga. Ye nianga. Dila ndimba de katomene ntela fwana na ye nianga. Be, be, be sila. Be, be, be sila. Be, be, be sila. Dila ndimba de kafwana ne ntema kafwana na ye nianga. Be, be, be sila. Be. Sélection. Victoire. Kiambote, kiambote, kiambote kieno, akitata, akimama, ndumba ye matoko, mono wa mwan'eno, mono wa nlek'eno, mono wa nkundi eno, Maria Masamba, ngizidi diaka mu lokole kiaki, unu kia sabala, lumbu kieto twakatula, i muna lumingu, twavavula kikilu e lumbu kia unu mpasi vo twamokenanga yo yeno awonsono, nkangu awonsono wa Kongo dia Ntotela, wa yeno awonsono lukutulandanga, kiambote, kiambote, kiambote kieno. Mvutwidi diaka e funda dia matondo kwa Tata Nzambi, utuvene diaka e lendo, utuvene ngolo, utuvene mwela, mpasi vo lumbu kia unu kikilu twiza diaka twamokena mwamu ndinga eto ya Kikongo. I dina vo, iluvene kiambote kieno kwa yeno awonsono lukutulanda mu lokole kiaki, kwa ndonga awonsono ikwiza kutulanda oku nima, mono wa mwan'eno ngizidi diaka, mono wa nleke, mono wa nkundi, mono wa ntekolo eno ngizidi diaka, mpasi vo twamokena mwamu ndinga eto vava nsanda. I vava nsanda, i vava kikilu tuvundilanga mu lumbu kia unu, lumbu kia sabala. Va nsanda tuvundilanga, mpasi vo twamokena e moko kieto muna ndinga ya Kikongo. I dina vo, unu, nzenza ame ngina yani, nzenza ame, muntu anene kena kuna kwa mono, kwa yeno mpe luta kutulanda, bosi kakudisunzula, bosi luzaya yani nani, kwe kekalanga, kwe katuka, bosi luzaya. I dina vo, lukayane live yayi, lukayana kikilu mpasi vo yenda lwakilanga e mpangi zeto zawonsono zina zivovanga e ndinga Kikongo, nkangu awonsono wa Kongo dia Ntotela. I dina vo lukayananga e live zeto, lubokasiananga, mpasi vo e ndinga eto ya Kikongo yasavuka, e ndinga eto ya Kikongo yenda oku ntwala. I dina vo landa landidila kaka, ngizidi wau kwa nzenza ame mbakidi mu lumbu kia unu mu lokole kiaki, ivene mbote ngwa nkazi André da Silva, ka André da Silva, okina vo André da Silva ntoma bakanga munu vo André da Silva ke yani ko unu. Unu André Tavares tuna yani, dina vo ngwa nkazi André Tavares, kiambote kiaku. Kiambote ngwa Madia, kiambote kiaku nsang'ami a nkento, kiambote. Ingeta, ingeta. Kiambote kikilu, kiambote, ntondele, ntondele. Mu lokole kiaki mpasi vo twayantika e moko kieto, e moko kieto muna ndinga eto, muna ndinga ya nkulu zeto, muna Kikongo. Kiaku, kiaku, kiangani, kiangani. E ndinga Kikongo i kieto. E Kimputulukezo, e Kifalanse, e Kingelezo, ndinga mpe tuvovanga kansi ke zeto ko. I dina vo e Kikongo kikilu i ndinga eto, i dina vo, ntete twayantika moko kieto, udisunzula ntete kwa ndonga onsono ita kutulanda, ngeye u nani, kweyi watuka, u mwana nani, vo mpe ozola kudisunzula vo kanda diaku vo, edi mu kanda kingandi yatuka, mu kise kingandi yawutukila, nge kaka, kansi udisunzula ntete, kweyi watuka, e vata diaku kuna Angola, kweyi, mpasi vo o nkangu awonsono uta kutulanda, babakisa vo nani beta mokena yandi. Vovo kwa ngeye wina, ngwa nkazi Ndwandele. Ingeta, ntondele, ntondele yo yangalala. E nkumbu ame André Tavares. O mono muna Mbanza Kongo yawutukila kuna Vunda. O mama ame e nkumbu andi Juliana Linda Lusimana. O papa ame André Tavares, kadi o mono i Junior wa nkumbu a papa kibeni yabaka. E kanda diame, o mono muna Kimvemba Lukeni yavaikila. Sia vo o mama Mvemba Lukeni, o papa ame o luvila lwau Kimfulu. Kadi o papa ame kuna Bembe batuka, kuna Lwaya. Lwaya, ingeta, madi yo sevele, akawile Bembe o Lwaya, o madi yo sevele o ndumba. Ii, mfwete seva kadi mbwene vo, oko ko fula diodio, koko mbe mone abai. Ingeta, sia vo o nkaka ame, o nkaka wawuta o papa, muna nsungi a Mputuki, chef du poste kakala. O nkaka ame i watumanga e regimento ina yawonsono tuka Uíge te muna Mbanza Kongo. O nkaka ame mu Kipoyo kanatinwanga. Ya, então, mono wau, kwa ntekulu andi yatuka wau, mono wau muna André Tavares yavaika, wakalanga mfelemi wa kafu kafu kutu. O ngudi ame, o nkaka ame a nkento kuna Nkazu batuka, kuna Nkazu a Kwimba. Ale, o nkaka yakala kuna nzila Madimba katuka, kuna Nsaluve. I vata dieto wa, eto wa kuna Nsaluve, kuma kadi o nkaka nkento sompo kasompo ku Nsaluve kaiza, sia vo eto wa twa kwa Nsaluve. Na nzila Madimba. Nge. Yeah. Ni mono. Ingeta, ingeta. Ii, tutondele kikilu, otomene kudisunzula. Nsevele kadi muna tuse vo twatuna diambu ngwidi ovavana, eyo nkumbu yoyo ko ku ndambu yoyo ya wako kala. I dina nsevele, dina vo, ntomene yangalala kikilu nanga mpe, e ndonga yawonsono ita kutulanda, bayangalele, babakisi kikilu weyi ovovele. I dina vo, mpasi vo twakota muna ngudi a diambu ditunete ovava, unu mambu ma longo tumokene yo ngwa nkazi. Kina vo, ngwa nkazi mbakidi, unu nge tumokena yani, mpasi vo twazaya weyi o mambu ma longo mediatilanga, weyi oyeno akipapa luzolelanga, oyeto akimama twakadilanga vana mbeleno, nkia mambu luzolanga kuna kwa yeto, nkia mambu mpe ke luzolanga ko kuna kwa yeto. I dina vo, e moko kieto vo ntu a diambu lutunete vava, tuvovela vo, aweyi tufwete zingila muna longo. Muna nzo eto a longo, nkento ye yakala, weyi tufwete zingila, o mono nkento yo ngeye yakala. I ntu a diambu tunete vava, i moko kiaki tumokena mu lumbu kia unu. I dina vo, muna ngiantika vo, ngwa nkazi Ndwandele, kadi mono i wau una kikilu ntoma zolelanga o bokelela nkumbu za André, muna Kimputulukezo, kansi muna Kikongo, Ndwandele. I dina vo ngwa nkazi Ndwandele. Ngwa nkazi Ndwandele. Utuzayisa ntete, mpasi twayantika vo, utuzayisa muna mvovo miaku, muna mbakisilu zaku, longo nki, o longo kikilu ababokele vo longo. Nki kiakina, e mvovo wa una wa longo, nki? Utuvovesa ntete. Ntondele muna kiuvu, mono wau se yavutula muna nzayilu ame. Kadi oyeto twa Kongo. Oyeto ke tulendi vanga diambu ko vo ke tusidi e nkumbu a Nzambi kuna ntwala ko. Kuma kadi akulu eto, eki kiabadiatisa i diambu dia Nzambi. Wau, e longo i nki? E longo i kima kiavangama kia ntete. Sia vo, edi dia ntete o Nzambi kayindula, kina kavanga o muntu, wizi vanga o longo. Kuma kadi, e nzo a Nzambi kutu zuzi kwandi yayizidi. Eki kia ntete o Nzambi kavanga, katula o va nza i longo. Kadi o Adão yo Eva, kina o Nzambi katula o Adão, ovangidi o Eva, dibundu kutu ke diakala vo ko. Kansi angole bakala kala o vana. Bayantikidi mpe kala kutu kutasiana. Ni besi kwandi dibundu diayiza, sia vo e nzo a Nzambi yizidi, vana yizi kota vana nkatika kwa longo. Sia vo lekwa kimosi kia mfunu, kia mfunu, kia mfunu, kia mfunu, una tutula kio kuna ntwala, mawonsono matomene diata, una tuvutula kio kuna nima, mawonsono mpe masidi kuna nima. Ali o luvatumuku ke lumoneka mpe kutu ko vana vena o wantu. Una lenda o toma diatisa e diambu diodio, tubokelele kuvo i longo, e zingu kia muntu mpe kiasikila kikala. Una kaka obebesa o longo lwaku, ye lumbu yaku mpe o va nza, se yatanga. Se yatanga e kibeni. Sia vo e diambu dio dia longo, sia vo e mbunzi ame, nsanga ame a nkento. Sia vo kapu kiambote kibeni lwele vatumuna o vovo. Ingeta. Ingeta, ingeta, tutondele kikilu, tutondele. I dina vo, o nkangu awonsono uta kutulanda, ovo osinga kwiza kutulanda kuna nima, lutoma teka kikilu matu mpasi vo lwawa. Kwa yeto kikilu, akento ntete, kadi kina vo unu, ngwa nkazi, mbakidi ovava ngwa nkazi wau, yani osinga kutuvovesa vo, akimama, weyi bafwete kadila, ovo nkia nza yeto akimama tuvanganga, mikubavanganga mpe mpasi, nkia mambu tuvanganga, mikubavanganga mpe e mpasi. I dina vo yeto akimama unu kikilu tutoma zibula o matu, twateka o matu, twawa. Kadi bosi mpe nsinga vava diaka o ngudi, okwiza ovava, okwiza kutuvovesa mpe o mambu akipapa bevanganga, mekutuvanganga mpe mpasi, ke mekutuyangalesanga ko. Nkia mambu mpe bafwete vanganga, mana mekutuvanga mpe e kiese. I wau una kikilu tudiatila mu lumbu kia unu. I dina vo, muna mvutu zaku kikilu ntomene yangalala, o longo kina, o longo, o mvovo wa longo una vo, diambu dimosi dia mfunu. Diau diavita, ntete twiza vanga mama nkaka, longo ntete lwavita. O Nzambi kina kamona vo mvangidi e nza, mvangidi e zulu, mvangidi mawonso, ne bulu yawonso. Mvangidi yo, ngizi vanga mpe muntu, kansi o muntu ndio yavanga, yani mosi kaka kala. Wakakendalakanga kaka, yani mosi kaka. Nzambi mwene vo, mfwete kumvangila o muntu, nduna una vo wafwanana yo yani, kansi muna mpila kilukeni. I dina vo o longo i vavana lwayantikila, kina kima kia mfunu, diambu dia mfunu kikilu lwena. I dina vo o ngwa nkazi Ndwandele utuzayisa ntete. Kwa yeto, utuzayisa yeto akimama, mpasi vo twabakisa, twazaya nkia mambu mana luzolanga vo ovo mayakala mayingi, kadi o diambu vo se divovoka, tutoma talanga kuna ndambu ina vo ndonga isundidi. Ndonga vo diambu nzolele vova, nani ozolele diekedi? O, kumi dia wantu ditudidi o nlembo muna zulu vo yeto, yeto. Ale, zole a wantu ka bavovele, oh, yeto, ke yeto, ke tuzolele ko. Nani tutadila, e kumi dia wantu bavovele vo kedi kiau bedia. I dina vo, unu kiaki, ngwa nkazi utuvovesa, kuna kwa yeno akipapa. Nge kina vo upapa wina, uyakala dia nkwezi ame mpe wina, utuvovesa nkia mambu kikilu mana lumonanga kikilu, vo nkento vangidi diambu dia mpila yayi, ntima kikilu yangalala uyangalalanga. Zola kikilu tutoma uzolanga vo, e fu ya mpila yayi vo nkento uta yo vangila, diambote diangidika dikutu yangidikanga, yeto akipapa. O mvovo kwa nge wina, ngwa nkazi. Ntondele ngwa muna kiuvu. Anga, mono ndenda vova kuvo, edi dikutuvananga o kiese o yeto, tuka muna ngiantikilu a nza. o Nzambi kina kavanga o nkaka eto a ntete, o Adamu, wizi vanga o nkaka eto diaka o Eva, kadi yandi Eva kuti nkumbu a nkaz'ami o mono. Vena yo nsikuminu Nzambi kavana. Vena dina Nzambi kavova muna ngiantikilu, ovo muna ntoneno a mawonsono. O mwana yakala, ofeti zola o nkaz'andi. O yandi nkento wau, kadikulula. Kadikulula, ii. Vana meso ma yakala. Vana meso ma yakala diandi. E mana Maria, kilendi kuswekela ko. Yandi mvovo miomio mimiole kwandi kaka. Vana mvovo miomio mimiole, i vena mawonsono. Kuma kadi o mono vo nzolele o nkaz'ame, kikumvanga bi ko. Vo nzolele o nkaz'ame, matu ikuntamba, yawa kuva we kazolele. Vo nzolele o nkaz'ame, kilendi kwenda vanga, kwenda kumbakila mbanda ko kuna mbazi. Vo nzolele o nkaz'ame, kikundiatisa ye nkonga ko, kadi e nkonga ikondwa e nlele muna nitu. Vo nzolele o nkaz'ame, kikungiambula ko ko, kamana banguka kwandi awonsono, sia vo kutu se sevo muna nzila. Kuma mawonsono nge mana. Na tuvovela o bi wa nkento, mawonsono yeto wana makala tugiantikanga mo. Mawonsono muna moko meto mekalanga. Ingeta. Vo yandi muntu vo wabeba kwandi kala, ke diambu ko. Kadi ola nkaka mpe nsolelo zeto za mbi kwani, yandi muntu avo wateba kwandi kala. Alors nge wizi tudika ko mu nzo kuma kadi nwanina lwa nwanina yo ndofula. Alors nge wayi walunga, ka yanata kaka. Ingeta, i wau. Kansi, o yeto, educação, e kadilu kiokio tutadisa kwa akento eto, tuvananga kwa akento eto. I kiokio kivanga identidade ya akento eto. Sia vo konso dina kuntadisa kwa nkaz'ame o mono, i vana mpe oyandi ke kuntadisila kiwuntu kiandi. I diodio kibeni dia mfunu, dia mfunu, dia mfunu, diambu diodio ke tulendi dio sota ko nge mana. Kuma kadi o unu wau twamana baka kaka o bi wa nkento, tusidi vana ntwala kuma kadi desculpa me mvavanga, yasonganga o bi wa nkaz'ame, mpasi o mbazi o mono ngenda namorara kwame kuna mbazi. I wau. Kansi o muntu ozolele o nkaz'andi, kilendi baka o bi wandi ko ngenda otamba kuna mbazi. Sweka, sweka, mpasi mawonso twamokenenanga muna nkatika. Kadi yandi nkaz'ame. Kilendi kunsoba ko. Sia vo, kwa mono, muna kadilu kiame, muna ngindu miame, i wowo mwenanga o nkento. Kimonanga bi wandi ko kuna ntwala. Sia vo kitulanga bi wandi ko vo mbakidi o bi wandi wawonso, nsidi kuna ntwala, dia diambi kwa yeno, dia, kadi bi kaka tumonanga, mpasi o mbazi wau twenda kubaloza kwau, kasala kwandi muna nzila o mono yasosa diaka e ndosi ankaka ngina nkwenda songi kwa wantu. Sia vo yeto, ke tulendi kala e kadilu kia mona kaka o bi wa nkento ko. Vo kutu diambi omwene, vwandisa kwandi lumokena, lumokene muna luvuvamu lwawonsono, oyandi ugwilu, o nge mpe ungwili, allez. Lusikidisi dio, allez, lu continua didi kweno. I wo mwenanga o longo mono. Ingeta, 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 tutondele kikilu, tutondele, tuta landa kaka koko nima a ntangu eto, twakinu ntete vava nsi a nsanda, vava tuta mokenena, o ngwa nkazi Daniel Luvuvamu kavovele vo, aweyi tufwete vwandila muna longo luna vo, o yakala, kento giole kena yau. Weyi tufwete vwandila muna nzola mpila yayina vo, muna longo lwa mpila yayina? Kizeye ko keti olendi kumvutula. Muna kadilu kieto, o momo twakwiza mo gwano eto. O mono nkaka ame a yakala ngia kakala yau, ngia. I besi kawuta o wana 39. Ya wana o nkaka ame kasisa, sia vo e ngudi zame za nleke, e ngudi zame za nkazi. O nkaka yakala owutidi kuna Bembe, wizi wuta ku simu dia Madimba, owutidi, sia vo, i nkailu mpe kakala wau wakwenda wuti, o nkaka ame yakala. E kadilu kiokio eto tuzi kio gwana. Twakwiza kio gwana ingeto. Mono kibeni yakwiza kio gwana, ngudi zame za nkazi mpe, nkento oku, nkento oku, nkento oku. Kansi, o nge muntu, una kala e fu kiokio ikakwenda sompi nkaka kwayingi, Ofweti kubazolela yawonsono ku kimosi. Ofweti kubazolela yawonsono ku kimosi. Kadi vo kubazolela yawonso ku kimosi ko, landa e fu kiokio wau Nzambi kasonga, kuma kadi o Nzambi, Adão mosi kavanga, ovene mpe kwa Eva mosi. Eva mosi kavanga, umvene kwa Adão dimosi. O Nzambi kavanga, okele o Nzambi kamona kuvo diambote kwani, nangwa ntanu kadi vanga nkento wau, ovene kwa yakala dimosi. Então, pra evitar, muna tina kwandi kaka e nsongo, o yeto muna Kikongo, nsongo tubokelelanga, muna français kuvo jalousie, o yeto nsongo. Muna Kikongo, ciúme. Ya, kuma muntu na kekala e nkento giole, mosi kaka ke giasiko zola kwayingi. Wau ndio wankaka ntima mpasi kemona. Anga sia vo muna mono kwandi kaka, o Salomão mbwene kwa me manu de Daniel, nge kuvo Salomão wakala yau kana nkwayingi. Wau, eto mbe tuzeye nsuka Salomão, aweyi kaenda sukila? Aweyi kasukila Salomão, tanga ka muna Biblia, nsukila Salomão yambote yakala. Sia vo kwa ndio lendo mosi, kala kwandi kaka mosi ndio yo ngudi a wana aku, nzolele, lwenda yandi tii kuna kumvutula kuna kwa Nzambi wambakila. Ingeta. Wau, kiuvu kimosi mpe kindwakidi ovava pano wau uta vova. Diambu dimosi ditoma vovokanga vo, o yakala, nduna una vo, ye nkento i giole kena yau vo, ntatu, ngia, una kaka yani kazolele. Muna nkento yo yawonsono kena yau, yau awonsono, mpila mosi kwani kesinga kubazolela vo, kadi una nzayidi o mono vo, e nzola, muntu mosi kaka kikilu otoma sundanga vo, yani obakanga e fulu kia ntima. Wankaka lendi kunzola kwani kansi nanga, ntangu zankaka, munwa kwani kaka kunnatinanga. Wankaka kuna kulu, wankaka keti kwe kansi una ntima, mosi kwani kaka ovwandanga. Ingeta. Wau, weyi bevovelanga, o mayakala mankaka, yeno a kipapa, yo una luvovelanga vo, mono mpila mosi ikubazolelanga. Ka e diodio diambu dia ludi, ovo vuna kwani bekutuvunanga? E nsang'ame, vunwa luvunwanga. Kadi o mono muna Mbanza Kongo, muna tempo a kiveli makwasa kuna radio, eh? Sia vo o ndioyo kutu wantete wazekana nani kabokelelwanga, Simadilu. Sia ni ndio, o ndio wantete wa i Simadilu. Yawonsono bekwiza landi o ku nima sia vo, bofopi kwandi, eh? Allô? Bofopi. Allô? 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 Allô, allô? Allô? Sim. Allô? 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 Nani uta bokela? Mono André da Silva. Ah, ngwankazi André da Silva, mavimpi maku? Boa tarde. Mavimpi meno. Mavimpi, musantu. Mavimpi kwa nge nani yo, nsanga Maria. Yo ndo ya musantu. André da Musantu, yaya. Ingeta, tutondele. Kanda dia ngwame. Ingeta, mono ngita kululanda kwame kansi kiuvu ngina kiau, kiuvu kiole ngina yau. Mvana kuna kwa musantu. Ina kavovele kuvo, mana twaiza kwano yeto, e nkayi zeto bakalanga kuvo, kento tanu ngatu sambanu, ngatu nsambwadi. Kansi muna kadilu kiandi, olenda kala kuvo muna kadilu kiandi, olenda kala kuvo, olenda kala ne kento itanu ngatu iya. Wau, kansi o mu tandu kiaki kia yeto, muna tandu kiaki kia yeto, unu kiaki vo tomene tala kikilu. E salu kio kia kwenda kadi kuvo kento tanu ikia ikole. Kizeye ko keti lenda kala kikilu diambu dia unsongi, mu diambu nge ovovele kwaku, tweta kukwana kala. Kansi nge mosi mpe ovovele kwaku, o Nzambi, Adamu mosi kakavanga, yo Eva mpe mosi kakavanga. Wau mu tandu kieto kiaki, o nge ofeti toma sasila kikilu. Diambu dia unsongi kwani kikilu kuvo, o yakala kafeti kala Ngole ntatu akento, zayanga kuvo nkento mosi kaka vo una diau kala, donc, mambu kala una mau, wakudikilanga diaka ngole ntatu. Kambe yaya. Mu dia nsonge wandi, mu diambu kuna kwa mono, muna kala yo ntatu a nkento, ntatu, mu dia nkento, ye zingi, tazingila o unu kiaki, o wana ololo mu diambu una mpe wana mpe fwete kubavana mpe lusansu. O wana ngole ntatu kutu kala una yau muna kubaluvana lusansu mpasi. Wa 15 dia wana una yau, 17. Olenda kala kwa kuvo ye mpwasi ka kikilu zina za vana lusansu kwa yeno wana. Olenda kala kwa kikilu kikilu luvuvamu mu nge muntu, mpasi wakala ye kento tanu. E diankaka diaka dina ovovele kuvo, yeto akala, yeto tukalanga ye mambu, vo diambu diyantikidi muna kati ka longo. Kansi o unu kiaki nanga tuna mona mpe kweto kuvo, e nzingilu ya wantu muna kati ka longo, yakota kwani mpe e mfwanti mu diambu dia nki o untu o unu kiaki, o nkento kazolele kakala yo mpasta, una kamwene kuna kwa nkundi andi, kansi o nge yakala muna nzo nanga kuna ye mpwasi kaka muna kunsumbila. Kazolele nanga kabaka e kunda kina kikalanga kia mfunu mfunu, nge yakala nanga kuna nani ko. Ale mambu mayantikidi o sete kwa muna nkati ka longo. Wau tukalanga mpe nanga, o muntu kikilu yi, vo nkaza kuzola kuzolanga, ofwete kunlunda. Kulenda kwenda vova kuna mbazi ko, kansi mambu masakidi mpe muntu muna nkati ka longo. Nge mosi kuta lenda mo manisa ko. Ke dina dia muntu kwenda mokena wantu kuna mbazi ambuta. O nsadi mia Nzambi mpe beza benda vana e malongi muna nkati ka nani, muna nkati ka longo. Iwu ya ikiole ngina yau kwa nge musantu. Ingeta, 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 tutondele kikilu ngwankazi Ndwandele da Silva, tutondele muna yuvu yaku. Ovava, o ngwankazi Ndwandele Tavares, se kavutula muna yuvu yaku, ovangidi, tutondele. Alo? Inge. Alo? Alo? Alo, alo? Nanga keta kutuwa diaka ko, lulenda zenga kwa. Keta kutuwa diaka ko. I dina vo, ngwankazi Ndwandele Tavares, vo lenda ovutula muna kiuvu kia musantu aku obokele, weyi olenda kumvutulila? O nge mano nge wana nge una vana meza, sonekanga kibeni wa kina ke yuvulanga, twasonekanga, mpasi mono vakadi mono kita soneka kwa kikwa vilakananga. Yavova kuna kina tuyantikidi. Mawonso na kwe metukanga, muna kwenda sola. Kina kwenda solanga, ofwete sola muna ntima aku. Wazaya kibeni kuvo muntu ndioyo, ye kadilu kiame, ye mvwandilu ame, ye kadilu. Vingila ntete, kiuvu kia ntete kayuvwidi vo, kina ovovele vo, o mambu ma kwa nkaka zeto, twaiza mu gwana kala, twaiza mu gwana kala, o mambu vo, e nkaka zeto kento kiole tatu kia, i kia kina kiuvu kia ntete kavovele vo, mu lumbu kia unu wau fwete toma sasila nga dia unsongi kwandi, dina vo, o mwana yakala olenda kala ye kento giole ntatu, atadila vo e nkadilu zeto, e luzingu na luta diatila. Nga dia unsongi kwani. I dina vo, oyantikila ntete kumvutudila muna kiuvu kia mpila yo. Ingeta mana. Ngiantikidi kali, kadi ngiantikidi kala, ka ngenda ya continuar kaka. Inga. Kina tukwenda solanga, tufweti talanga una ntu kavovanga, e kadilu kiame, ye kadilu kia muntu ndioyo. O yeto kutu kuna muna nsungi yo twawutuka o yeto, twaiza wana kutu ye nsiku, ye nku. Mayingi twaiza wana o yeto. Se wa kuvo, e kanda dieto, ye kanda kingandi, ke disompana. Ke besompananga ko, ingeta, ingeta. E vata dieto, e vata dia kingandi, ke tusompananga ko. E kuma, Kuma kadi vena yo mambu mana ambuta zeto bamona. E mbuta zina ngangu bakala. Ke mazowa ko, e mana ngangu bakala. Sia mana mawonso yau bamona kuvo mambi, oyeto wa mu tempo eto tuzomana kitula mambote kwandi, kuma kadi mono nzolela twenda kadila kakau. Wau, e sumbula ina ikwiza landi kuna nima, oyeto wa tufweti kwikila e consequência zawonsono za sumbula yoyo. Anga, muna kwenda sompi e kento yayingi, e nsang'ame, o unu tuta mona, tuna mona muna meso meto. O wantu bena fwa yo mayela ma ntima. Bena fwa, e nsang'ame, bena fwa, diambu dia kwenda kento oku, nkento oku, nkento kuna, nkento kuna, nkento kuna, wa kina me lumba mawau, o ntima aku keta lenda diaka kutusupportar, e choc, kulenda mo nata ko. Ofwidi, o muntu ofwidi e kibeni ozikilu. Wau mono mosi kwandi kaka kutu kata kwandi musantu André da Silva kuvo mosi kwandi kaka ngina kankana yandi. Wau ngina kuna vaka madiaka, e kiana kiangani batula kuti e sinsu kia nkandu vana nkotelo. Kambe yaye mana. Fwa kadi uta kwenda kudivavila. Fwa ngita kwenda kudivavila. O Nzambi kalendi vuna ko. O Nzambi ke muntu ko. O Nzambi mosi kaka kena. O Nzambi ke muntu ko. O Nzambi una kevova kwe diadi diambote kwa ngeye, vanga dio kadi diambote kwandi. Kansi o Nzambi una kevova kwe diadi yambula, kusimbi ko. Kusimbi kutu ko. Kiambote, kiambote, kiambote kiaku ngwankazi NKG Germany. Nanga i wau wo, kiambote kiaku. Kiambote, kiambote, kanda dieto. Então, i wowo e nsang'ame, kala kwandi kaka o nkento aku mosi ndioyo. Toma kunzola. I mavimpi maku ngwankazi Ndwandele da Silva, mavimpi maku, tutondele kiki. Toma kunzola, toma zola o nkaz'aku, toma kumvuikanga. Toma kunsunzula vana meso ma wantu. Katula kwandi espírito zo za humilhação, wenda fingingi o nkaz'aku vana meso ma wantu. Oh, oh. Unzangule kibeni, untula vana ozolanga. Ali fwene kwandi. Difwene kwandi, inokene mpe ikiele kwandi. Mosi ndioyo, yandi kwenda vutula kuna kwa Nzambi. Wenda kanka moku, kanka moku, kanka moku, alomba zale. E zingu kutu ze kikufamene wau. Diambu dia kento yayingi. Mbuta zeto mambu bamone. Ankaka zeto mambu bamone kento ya ulolo yo bayenda kadinge yau. Mambu bamone. Ingeta, e kiuvu kiani kia nzole, e kiuvu kiani kia nzole kikele vo, vana ovovele vo, mambu mankaka mana mevanganga vo nkento kakuma vo nga se ntu wa mana bwila o makokoti vo, ola zimosi otomene, ola zimosi otekamene, e mambu mambi, vana ovovele vo, ntangu zankaka vo mambu mevanganga mpila yayina kwa yeno akipapa metukanga. Yani wau, ozole, e kiuvu kiani kikele vo, o mama, vana venena vo, o yakala kulendisa nata o nkento aku kuna mbazi ko mpasi wenda kunsananga vo, ena, yena, yena. Wau vo mambu masakidi. Ovo yani mosi yakala keta lenda diaka nata e zitu kiakina ko vo. O ntima ke uta lenda diau, kavena diaka e fulu ko, mpete lundila o mama mpila yo. Nga kalendi kwenda kuna mbazi ko kwenda vava o wantu mpasi vo bamokena, batala vo keti diambu diodio nga balenda dio singika, ovo weyi. Ingeta. I kiuvu kiani i wo kikadi. Ke diambi kwandi ko. O muntu una kemona kibeni osukidi, olenda bokela o muntu ndiona kebundanga e vuvu muna ntima andi. Akaka o muntu kebundanga e vuvu, i nlongi andi a nzo a Nzambi. Akaka o muntu kebundanga e vuvu, se diandi. Akaka o muntu kebundanga e vuvu, ngudi andi a nkazi. Kansi diambu dia Nzambi dituvovese kuvo, twenda vavi akulu, e mbuta za dibundu, mpasi beza kutuvana o malongi. O mono, o mu janeiro yayi tuyantika, e ngonde ya tuyantika, dia 14 de janeiro, ndungisi 22 anos de casagem. Tuka yabakila o nkaz'ame. Kadi o mono mwana kete kibeni yakala, o nkaz'ame mpe kindende ki 21 anos kakala yau kina twasompana yo mono. Ya mu unu, ke lumbu kimosi kutu ko, Yabokeleso wantu beza kumvwandisa yo nkaz'ame. Nki ngita vovele diadi e mana? Kina tukwenda solanga, tufweti bakanga e tempo ya zayana. O mono, 5 ano twakala ya kinzitikila yo mono yo nkaz'ame, mvu 5 mia kinzitikila. Sia vo mono ntomene, i mono mpe kwani yansansa muna coro ya nzo a Nzambi kuna Mabore. Sia bikwiza sansukanga, ina bio lozela kale disu, no gondi vovo ananga. Nkwiza vodolelo ntima vovo mono ntidi kwame wa. I vana nkwenda takudila, nki kiakina kitakudilwanga. I vava na nlozelanga. Nkwenda lumbe kadi nkwenda lozele nki yoyo ke, tukwenda takulwilanga muna mazi. E vua, tubakilanga e nkamba ye ngola. Sia vo, yabaka kibeni e tempo. Kizolele kwame kwenda ku experiência a wantu ankaka ko, yame kwani kibeni mbaka. Yakala ye tempo ame suficiente ya zaya o muntu ndioyo nsola, yabokela kuvo nkaz'ame, ngudi a wana ame. Una kumbakisa e mana. Sia vo kina yayenda kota wau, nkotele kibeni kuma kadi nzeye fu yandi. Kina kanzaya o mono, diambu kutu dia nkento yo yakala ke diakala vo ko. Sia vo, diambu dimosi muito chave tuvilakananga muna kwenda zodi o nkento. Wau, konso dina dikwiza, o mono mfweti kala ye kadilu kia bokela o nkento ame tuvwende, eto ngole kwandi kaka una twayantikila. Kadi eto ngole kweto kaka twakala. E mama, kale edi ngita mona, ke dita toma diata ko. Wani mpe, aye papa, ke diambu ko papa, twendela yani, yani, yani. Kadi mono mu ndamba ame enda baka. Wani nkwa Damba, mono nkwa Mbanza Kongo. Tumokene dio kina tumana mokena, konso muntu obakidi e kapu kiandi, konso muntu olongokele, konso dina dina vana nkati kaka mwene dia unsongi, i tudiatilanga wo. Olenda mpe kwaku, akaka mpe ndi vo, e diambu, o nene wa diambu se dingi, olenda bokela mpe kwaku nlongi muna nzo a Nzambi uzidi kuna nzo, uluvwandisi, omokene yeno, dimene kwandi. Kansi, diambu dimosi mono monanga vana nkati ka. E nlongi mia unu, kina ke kwiza kuna nzo eno, wizi mana wa. Alo nete mawonsono, wele mo mana venza diaka kuna mbazi. Wele mo mana venza kuna mbazi, mawonsono kutu onete mo kuna mbazi. Wa i dia mpasi diodio kwa yeto. I dia mpasi diodio kwa yeto. Ndemvukila muntu uta kumbokela vava, ngina kunzenga kansi una bokela kaka. Ya, então, i dia mpasi diodio kwa yeto. I diodio mono kizolanga ko kuvo e diambu dia nzo ame, diavaika kuna mbazi. Então, yandi nkaz'ame, oyandi ozeye o kwandi, mono mpe nzeye o kwandi. Kwe diambu dieto diawonsono dia nzo, muna nkati ka nzo tuyantikilanga dio, muna nzo mpe dimaninanga. Muna nzo diyantikilanga, muna nkati ka nzo eto mpe dimaninanga, ingeta. Sia vo i técnica yoyo mono nsadilanga. Kikwa baka e nzo ame, ngenda yo senzeka kuna mbazi kuna, muna nwa mia wantu. Anga sia vo kwa wantu ankaka ke diambi kwandi ko. Bokela kwaku wantu beza kululonga, kadi Biblia, o nkanda Nzambi, yo ke kutulonganga. Kansi o mono, muna kadilu kiame monanga sia vo, yamanisina mo kwandi kaka muna nzo. Tumanisini mo kwandi muna nzo, ovo obokele nlongi, ambuta, wizidi o ku nzo, wizi kutulonga. Mawonsono mambote kwani, ingeta. Ingeta, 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 tutondele kikilu, tutondele. O, e kiuvu kiankaka diaka kiaki vo kilendi sa vilakanwa ko, kilendi sa kio vilakana kikilu ko kadi mayakala mayingi kikilu menena ye memwenanga dio ovo bekadilanga muna nzo au mpila yayina vo. O yeto akento, ndonga ya makento, una ovovele kuna nyantikilu vo, o Nzambi kalomba vo yakala kafwete zola o nkento ani, o nkento kakala ye kudikulula vana vayakala. Wau, mayakala mayingi baenda sombi akento, akento ana ka benena ye luzitu ko kuna kwa yakala. Yani, kazeye una uzitisilwanga yakala ko, kazeye una uzitisilwanga kanda dia yakala ko, kazeye kaka e luzitu lwaluna kikilu yakala kafwanukini, yani kena lwau ko. Wau muna mpila yoyo kikilu, muna nzola ya mpila yoyo, vo o yakala ke zitiswanga ko. fingwa vana meso ma wantu. Kudikulula vo yakala wizidi, o nkento kutu kazeye ko vo o yakala diaka e vava. Yani mosi kenda kudivavila o madia mandi, yani mosi vo lamba keti kadilambila kwandi. E nkento ya mpila yoyo, o mayakala benena ye nkento ya mpila yoyo, nga weyi bafwete kadila, weyi kadi. Ii, o una ovovele nkwaku vo, kuna ngiantikilu o tusolanga, ovo o lusolanga, yo yeto mpe, o zolelo, kina luta kala, fwete toma talanga vo, o ndioyo kikilu weyi. Yeto awonsono tufwete talanga. Kansi vena yo wantu ankaka, bazeye kikilu. Ingeta, tutondele kikilu, Papa João Situmonica. Ingeta, matondo, tutondele. Tondele. E nkento yankaka ina vo mayakala mankaka mpe, kansi unu, yeto akento tuta vovela vava kadi, yeno akipapa, yeno lumonanga kikilu mambu mamana mekuluyangidikanga yo mambu ke mekuluyangidikanga ko, muna yeno wana makala. E nkento ya mpila yoyo, bankaka bena kwau vo, kina bakala vo bakinu kikundi, kadi ku kikundi tuyantikilanga, ntete twalwaka vana kinzitikila. Kuna kikundi mawonsono mambote. Twele mpe kuna kinzitikila mawonsono mambote, yani, kingana keta sadila vo okoko kuvolanga e nsombe, kwa leboka kukalanga. E fu yani yawonsono, oswekele yo. Oswekele yo. Kina lunena kikundi wambote, lwele ku kinzitikila wambote, kansi vo kotele kaka muna nkati kwa nzo, e nzala za niau kadi zimene vaika. Se muntu ankaka. Wau, mayakala ma mpila yo, ii, kia kiula kikilu, o ke kotanga muna nkalu kadi fiononoka, fiononoka, kafwana mo kaka, kina ke kota mo. E nkalu kutu ntete lwa. Se ikete. Ke vaika mo diaka ko, ke vaika mo diaka ko, e nkalu kula kalu kula yo ifwidi mpe. I wo kadi, ankaka bekadilanga wau, o mayakala ma mpila yoyo nga weyi bafwete diatila muna nzo zau? Nsang'ame, o Nzambi una tukondwa kwandi kaka e diambu dia Nzambi vana nkati ka a nzo eto. Vana nkati ka kwa longo una tukondweswa kwandi kaka e diambu dia Nzambi, mawonso mpe mamene fwatalakana kwandi. Kuma kadi, o nkento una ke giansi soba e fu, kena kwandi ye nzayilu a mambu ma Nzambi ko muna ntu andi. O nkento ndioyo vanganga o Nzambi. Ozeye kuvo e diadi mono ya, e mpeto ya imvwete, mono kutu unu yame kivwete yo ko ina muna nki. E mpeto ya imvwete, dimbu kwandi kaka. Anga yani mpeto dimbu kwandi. Kansi o longo, muna nkati ka kwa ntima lukalanga. O unu, atuta vova vava, o wantu, e ki beta sompela, kavwata kwandi kaka e mpeto, kasonganga o wantu wa muna Instagram ye Facebook, eh? Vo tala mono, tala nlembo ame, mono yasompa. Kansi, wenda muna nzo andi, wenda tala una kakovovele, una ke kadilanga o yakala diandi. O muntu a mpwa mpila, o nkento a mpwa mpila yo, kena ye nzayilu a mambu ma Nzambi ko. O nkento una e kadilu kia tanga o mambu ma Nzambi, kalendi kala o lukundulu ko. O lukundulu kulolo, kulendi lumona kutu muna yandi ko. Kuma kadi o yandi, kalendi dio vanga ko, ke diambu dia yakala diandi ko. Kalendi dio vanga ko, ke kwa tolola, ke kwa bukuna o nsiku wa Nzambi muna yandi, vana nkati kwa longo lwau. Sia vo, i diodio dia mfunu wa, e diambu dia Nzambi, i mwanje kibeni ke ulendi kutukondwa ko vana nkati ka kwa longo lweto. E diambu dia Nzambi, e diambu dia Nzambi, e nsang'ame, e diambu dia Nzambi, diambu dia mfunu vana nkati ka kwa longo. Kadi vana vena Nzambi, i besi omone kibeni vo Nzambi una vava. Vana mpe vakondwelo kwandi o Nzambi, mawonsono mava bubula ya vana kwenda mu gwanda. Omone Janeiro ya 22 anos, 22 anos ya longo. Kana kinkodia kwandi ka kinkodia muna ntu a nkaz'ame kia kabakidi kio kwandi ko. E mbata yayi kana ka nge mpe diaka pa 22 anos, ye mbata yayi, ye mbata. Yandi to kuma nki kwandi ka kikunda ngina kunonga e mbata ya nki. Una tunwana gwanda ye kungwanda, e kuma e kunwanisi. Sia vo diambu vo dina kwandi, luvwanda, lumokena. O wantu yoyo bena e kadilu yoyo, o yeto mpe ola zankaka, ke tuta baka ntangwa ko ya kwenda sodi e kento yeto. Muna pulukutu pulukutu tuta kubabakila. Kina ke mana labika yoyo ya nkindu landinga te kuna kosi, alo nge omwene kibeni nkento ndio. Wa kina ke lwaku mu nzo aku, kwikila e kadilu yandi ya va bubula, kwikila yo. Mbwene mpe o mpangi eto Daniel kuna Portugal, ovovele violência doméstica. E violência doméstica yoyo, mvutwidi yo kala, kondwa kwa Nzambi vana nkati ka kwa longo. O Nzambi vo una vana nkati ka kwa longo, konso dina dikwiza, o yandi nkento e referência kuna Bibila, o mono yakala e referência kuna Bibila. Edi mvava ovanga kwa nkaz'ami. O Nzambi aweyi kavovele? O Nzambi aweyi kavova muna diambu mpila ya mvava ovanga va nkati ka kwa longo lwami? O nkento e kuma kungwandila, o nkento ke nsaku a boxe ko. O nkento muntu avovesa muna nwa, vova kwandi kaka muna nwa, una vova muna nwa, bisi kwandi ke wa. Ke nsaku a kwenda lumbinga e nkomi ko. O nkento, unzola, umvana o luzitu, o yandi mpe besi ke kuvutulwila lo. Sia vo kiokio i kiuvu imvutwidi kwa mpangi eto Daniel kuna Lisboa. O nkento ke muntu a gwanda ko. O nkento nsadisi eto. Muna Mputu ya kuvo adjutora, nsadisi. Ke nsaku ya kwenda lumbinga e nkomi ko. Ingeta, ingeta kikilu, tutondele, tutondele kwayingi muna mvutu zaku, nanga yeto akimama mpe tuta toma wa, akipapa mpe beta toma wa, mpasi vo twatoma viluka, twaviluka, vana ke tulendanga singika ko, twasingika wau kina vo twizidi wau mokenena e mama mpila yayi, e mama tadidi vo ma mu nzo. Kadi o luzingu lwa muntu awonsono luyantikilanga muna nzo au. Alo? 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 Alo, kuta kungwa ko? Sim. Kiambote kiaku, papa. Boa tarde. Boa tarde. Alo? Alo, kiambote. Kiambote kieno. Nkumbu aku nani, kwe uta kutubokelela? Alo? Kiambote kieno, e tata. E nengwa, e tata, kiambote kieno. Kiambote kiaku, kiambote kiaku. Uta kutuwa kwe? Nkumbu ame Miguel Vasco. Kulula kadi e volume ya televisão waku koko, kadi o mambu ngita vova meta kutuvutukila di kuta kungwila ko. Tata Miguel Vasco, ndolo kweto, aweyi ovovele muna moko kieto kia lumbu kia unu? Bon, ansidi wau mu mbanza Luanda ngita kunu bokela. Tuta kungwa, ndolo vovi kwaku. E diantete, e Kikongo kiame kia vatekama. Kansi tu, oh, vova kaka e mpila yayina, bosi ko tusingika. Vana vatekamene bosi tusingika. Bon. Edi nzolele yuvula. Zevo nuzeye yo kweno. Oh, ntondele kibeni. Ntondele kibeni, ntondele. Zevo nuzeye yo kweno, okwaku ku Mbanza Luanda, o mambu ma longo ame yantikanga mpasi. Edi nzolele yuvula, lekwa dimosi kaka. Edi nzolele yuvula, nkia longi una diau tata André Tavares kwa wantu belonga ima yayingi, e lekwa zayingi mu mambu ma nlongo. Ya, ma nlongo. Nlongo, nlongo, nlongo. Nlongo, yingi. I kiuvu kiaku kiokio kele kiau kwa ngwa nkazi André Tavares. Nanga tutumvidisi, nanga izengokele, ke tuta kungwa diaka ko kansi. Ingeta, nengwa, ingeta. Una vovo, tutondele kikilu, tutondele muna kiuvu kiaku, kizeye ko keti muna kiuvu kiaku, nga diambu diankaka diaku ozolele kudikila mpasi vo twavutula kaka mbala mosi. Ke tatoma kutuwa kikilu ko kansi mbakisi e kiuvu kiani kayuvwidi kwa ngwa nkazi. Tutondele kikilu, tutondele, tufiaukidi. Lulendi kunzenga kwani mpasi vo twavutula wau muna kiuvu kiani kayuvwidi. Vo ntomene bakisa ngwa nkazi Tavares, kiuvu kiani kayuvwidi vo, nkia longi ovana kwa mase, kwa ngudi za nkazi, bana bevanganga e nkanda wa longo, bana belombanga e lekwa ivananga muna longo, kadi unu lumbu tuta mona vo, vo basonekene nkanda longo muna kolo, yakalanga vo, e lekwa balombanga muna longo, yakalanga vo kaka sinsu a nkatu, sinsu kwani kaka kita vana. Sinsu kwani kaka yakalanga muna ntama. Wau unu lumbu vo e lekwa ilombwanga ya longo yayingi yingi. Wau nkia longi olenda vana kwa ngudi za nkazi yo mase bana bevanganga e nkanda mia longo? Kiambote kiaku mama Marceline. E kiuvu kayuvwidi kiau. Ntondele muna kiuvu, nsang'ame. O mono wana ngole ngina yau. Yawonsono wana makento. Kina o mwana yakala. Wana makento ka ngina yau. Edi mvovanga o mono, o sompesa o mwana, o kwenda vana o mwana kuna longo, ke teka mwana ko. Sia vo o sompesa o mwana, sinsu kwandi kaka kina, sia vo e lekwa yo tulombanga, sinsu kwandi kaka muna songa kuvo, o mwana yakala o ndioyo, va mwelo kakotele. Kakotele vana ntumpa ko. Va mwelo kakotele, kakotele va ntumpa ko. E diodio mpe diau kwandi, kansi sinsu kwandi kaka muna songa kuvo, o yandi mwana yakala o ndioyo, capacidade kekala yau ya dikila o mwana ame muna zingu kiau kiawonsono. I tulombelanga e lekwa yoyo, ke tulombanga e lekwa yoyo ko kuvo, kana weyi, kana weyi, kana weyi, kana weyi. Nada. O mwana ke ma kia teka ko. Ke mana ko, kia ta kwani ambuta ko muna Mputu mercadoria, muna Kikongo, mana. Sia vo ke mana ma teka ko. O mwana ame o mono, mwana ame tii kina mfwa, mwana ame kaka kekala. Wau, ke tulendi kwenda sonekanga e nkanda mia longo ko, yo lolo wa lekwa wa kutu yamwenenge muna Luanda, ye nki, ye groupe électrogène ku se belombanga. Benda, wau, muna kolo mwinda balombanga, wau unu vo ke mwinda diaka ko. E kolema kutu diaka vo, kolema kutu ke ilombwanga diaka ko. Petromax muna kolo, i kolema yo ye Petromax, wandi vo basoba se groupe électrogène. Wasi wenda ntalu ya kana groupe électrogène. Kiavova kwani ngwa nkazi André da Silva, yani vo, e malongo ma lumbu yayi ke metomenanga diaka ko, ye kuma kia nki. Muna kolo, mwinda balombanga, mwinda vo lemese o mwinda, o mwinda ke uvanganga mazu ko, ntemo kaka ovananga. Wau unu kiaki vo, yani, e gerador zozo zikwenda lombwanga vo, tukwikidi yo, ntwa. Tukutuku kadi ko didumpele kiokio awe. Kia pavitera. O maza mamana, i dina vo, e tongo mpe ke tutomenanga diaka ko lwaka ko mu nzo. E maza mpe mayantikidi tukutuku kadi lukatwidi o mwinda, una wa ntemo luzi lomba vo, maza kutu tuta lomba. Lutuku maza. Anga sia vo, e diodio o gitu keto kayuvwidi. Diambu dita vanga o wantu mpasi zayingi. Ofeti mona kibeni o muntu sia vo nsatu a sompa kena yau. Kansi, didi ta fundisa mpe wana makento ayingi. I diodio. Wenda unu kuna simu dieto, dio kuna simu dieto dia Kongo, wenda tala wana makento una bamene funtila, diambu dia ndongolo za nkanda mialu. Mbote makento. Wele wa mpe sia vo, e fu mpe ye kadilu yandi, ke yambi kwandi ko. Kansi dita kubafuntisa, akaka kutu sia vo, omwene kibeni vo, e via légale ke ita simba ko. Ale, wele nata vumu, mpasi kenda kadikotesa kaka. Kadikotesa kwandi kaka. Sia vo, diambu kibeni dia mfunu. Tufeti dio vwandila yeto ngudi za nkazi ya mase. Twatoma dio fimpa, yo fimpulula. Ke kadilu kiambote ko, tutoma kubika o mambu ma nkanda ma tongo twa wana eto. Twatoma mo kubika, twavangila mo una mavangilwa kwa akulu eto. Kolo. Sem exageração. Ingeta mama. Ingeta, tutondele, tutondele kikilu. Tunanga tulweke kweto ku mfokelelo a kapu kia ntu a diambu dia lumbu kia unu. Kansi, kina vo ngeye ungimbidi, kilendi sia kutambula kutu ko vava vo, ke tuvovele fioti mambu ma salu kia kuvanganga ko, kadi ngeye ungimbidi, mono una nzayi, ungimbidi a nkunga mia Nzambi. Wau, utuvovesa ntete bosi diaka nsinga kutambula vava mpasi vo twavovela kikilu mambu ma salu kia kuvanganga, kuna ngiantikila te kuna mfokolelo. Kansi ntete twafokola, twakanga kweto e moko kieto, utuzayisa ntete mambu maku ma nkunga, weyi meta diatila, weyi wayantikila mama nkunga, veyi se wina, mpasi vo e ndonga onsono, nkangu onsono uta kutulanda, wazaya vo ngimbidi eto wina, ngimbidi a mwana Kongo, una vava. Ingeta. Utuvovesa ntete fioti. E nkunga mia Nzambi, i nkailu yawutuka wau, nkunga ovo palaki, muna Kikongo, palaki kibeni. Ya, palaki, i nkailu yawutuka wau, tuka kileke kiame. E bindinge bia va tanda, gimbila bigimbilanga. Kadi nkailu yavewa kwa Nzambi. E salu kina toma kwenda, kina toma diata muna ndiatu lwa mbote. Na vo, tuzeye kweto e nsungi tuta diatila, tuta viokesa eto, anso twavwa bindidilwa muna zinzo, luvaikiswa unu mbazi lwele komenwa diaka nga ngulu zozo za pavitere. Itukidi o kansi anga sia vo igimbila, okwa ku Brazil ngina gimbila, ngina vanga atividade, anti diwa okutu. Atividade ankaka ngina yau, kina dia 20. Dia 20, ya ngonde ya. Kia dia 20, kia ngonde ya, ingeta. I kikondwa mpe ko okulutwikila mu kapu kia buka kieto kia wana Kongo. Besi kulutwikila e yini yoyo, e image, e yini yoyo, muna Kikongo. Besi kulutwikila yo, o matebo momo mpasi lwalanda mo wau konso una me kiviokele salu kiawonsono kina tusala kina kia dia 20. Ingeta. Tutondele kikilu, tutondele muna kutuvovesa kaka e mambu ma nkunga momo muna lukufi. Kadi unu, kapu kiankaka twizidi kiau kansi bosi ku vava diaka vo mpasi twavovela wau mambu matadidi kaka ma nkunga. Kansi kina vo ungimbidi wina, ofwete kutuyimbidila ntete kani fiakete kaka mpasi vo o wantu bazaya vo, o bana bawakala e nkunga miaku kansi ka bazeye ko vo, i wo kikilu ke kadila muna yini kaka bamwena. Tuyimbidila ntete e bikete bia nkunga, mpasi vo wayangidika e moko kieto. O mono nzeye kwame kuvo kuzolele kwa kuvova ko, nzeye nkunga ozolanga ngeye, kansi o unu akina vo. E programa ya Kikongo. O wau una kina vo mama Kikongo tuna mau. Ofwete vava kaka o nkunga wana mpe wa Kikongo. O wau una, una nzolanga wau una nzeo. Ke ugimbilwa ko una nsang'ame. Ke wau una ko wau. Wau una kikilu. Nanga mfwete vanga kaka lumbu mona mosi ngiza kudilwakila kuna São Paulo, ya wau kikilu, ao vivo, una uvovelanga muna Kikongo. Muna Mputu. Wau muna matu maku, ango unu sa wa Kikongo tugimbila. Ii, unu wa Kikongo. O nkunga ngimbila, o nsang'eto ayakala, o mpangi ame, Carlito Lassa, kuna França, kadi wani kizeye ko vo luzeye ko vo ndiona gitu kieto. Nsansala kibeni a Mbanza Kongo, Carlito Lassa. Muna Mbanza Kongo kawutukila. Sia vo atusidi kweto wau, e programa ya besi kuntwikila yo, konso lumbu lutula muna YouTube besi kuntwikila yo mpasi kalanda. Kadi wani i mosi wa conselheiro zame kumvananga o malongi muna salu kia gimbila. Então, o nkunga ngimbila, i nkunga yani kesolanga kwa yingi. Fulu vana kena, kina ukuntwikila, o ntwikili kiambote kiani. Nkumbu ani nani? Pastor Carlito, Pastor Carlito Lassa. Pastor Carlito Lassa, kiambote kiaku. Ingeta. O nkunga kesolanga i wau ngimbila. Tuvaikidi mu nsi ya Ngipiti, tusaukidi mbu wa maza ma mbwaki, tulweke muna makanga, mu nzila ya nsi ya nsilulu. Tuvaikidi mu nsi ya Ngipiti, tusaukidi mbu wa maza ma mbwaki, tulweke muna makanga, mu nzila ya nsi ya nsilulu. Utuwile, e utuwila, tukangamene muna makanga. Yave, wiza watusadisa. Utuwile, utuwila, utuwile, utuwila, tukangamene muna makanga. Wiza watuvuluza, Yave, utuwile, utuwila. Ntondele, ntondele. Ingeta, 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 tutondele kikilu, ntomene fiauka o nkunga mpe. Zola ntoma uzolanga nanga muna story ame ya Facebook, nze toma utula. Zola kikilu ntoma uzolanga. I dina vo, tulweke kweto kikilu ku mfokolelo a moko kieto, kansi ntete twamanisa, ivene diaka e nzila mpasi vo wavana mbote kwa nkangu awonsono utulende, ye kwa makanda maku, ye kwa akundi baku, konso wantu bana ozolele vana mbote, ubavana mbote mpasi twamanisa e moko kieto. Ntondele, o mvovo kwa nge wina. Ntondele, ntondele mpio mono muna kuntwikila o nkanda wau, mpasi ngiza ovutula, ngizidi mpe mono, ngizidi ovutula matondo kwa Nzambi, matondo kwa mpangi ame Mpanzu Abili. Ngwankazi Miguel Vasco, ngwankazi Miguel Vasco kavovele vo, oyani ozolele sumba e álbum aku wau, kizeye ko keti weyi fwete kumvutudila mpasi kenda wana e nkunga miaku konso vana mina. Aweyi mfwete vanga? Mina muna Spotify, mina muna Amazon, otudidi kaka e logo yo ivaikidi vovo André Tavares, André Tavares, e álbum ina mu redes sociais, e nkumbu a álbum yoyo Maturité. Ina muna YouTube, o mano Mpanzu, e yoyo, André Tavares, Maturité, i nkumbu a álbum yoyo ya palaki kiaki. Unokota kuna Amazon, unokota kuna Tubidy, unokota muna Spotify, osidi kaka André Tavares Maturité, beso omone kibeni 13 nkunga miawonso. Miawonso, no muna kaka ya yimbidila mio, beso mona mio. Unokota mpe muna YouTube, beso kwa kumona, budidi kaka André Tavares Maturité. Owa kutu tatolo vana YouTube kwandi wina. Ingeta, ndolo kweto muna mbote zaku kele vova mpasi vo twafokola kweto. Mbote kwa ngeye, nsang'ame, o Masamba. Ntondele. Madia, i mono kwani ndwayo, Madia kwame zolanga, ingeta. I mono mpe ndwandene nzolanga. Ingeta. Kiambote mpe kwa mpangi eto, o mpangi eto Mpanzu Abílio Nioka, kiambote mpe kwa mpangi eto, o Daniele kuna Portugal, muna kumbokelesa, dia kiese, dia kiese, dia kiese kibeni. Luvangilanga wo kuma kadi e ndinga eto ke ilendi vila ko. E ndinga eto i lusansu lweto, e ndinga eto i image eto yo tulenda songa konso kuna tukwenda. Mono sia vo Kikongo, tute kibeni tutanga kio. Kuma kadi e identidade ame. Kiawonsono ndinga nana mvovanga, nana za ndinga mvovanga. Ye Kizulu kia Afrika do Sul vova mvovanga. E Kingelezo, ye Francês, ye Mputu, ye Lingala, ye Kikongo a leta, ye Kizulu. Ndinga ezo zawonso vova mvovanga zo. Kansi e Kikongo i ndinga yayi tufweti tulanga kuna ntwala ndinga zawonso zina tuvovanga. Sia vo ntondele kibeni muna kumbokelesa, mbote ngita vana kwa wana Kongo awonsono, tuka kuna Mbanza Kongo, e Kongo dia Nkongo a Ngolo, Kongo dia Ntotela. Yeno awonsono mbote zeno, ngiele kuna Kongo dia Congo Democrático, ya Kongo awonsono mbote zau, kuna Brazzaville, yawonsono mbote zau, kuna Gabão, yo kuna Camarões. Até kuna Camarões, Akongo bena kuna, yau awonsono mbote zau, mbote zau, mbote zau. Ya, mbote kwa nkaz'ame okumvananga e tempo yayi ya vanga e salu kiame, kwa Eva Nzuzi Augusto Tavares, mbote mpe kwa primo kiame André Esteves da Silva muna Luanda, mbote mpe kwa mpangi ame o mano Carlito Lassa Ndombasi kuna França, ngimbi dia ngolo, wantu banze, banzaila, yawonso. Kiambote kiaku, ngwa nkazi Lucas Tonta. Kiambote kiaku. Ngwa nkazi Lucas Tonta, mbote zaku, mbote zaku kani. Mbanisi kwame, en tout cas, mbote, mbote zeno, mbote zeno, Nzambi katusadisa, katuvana o vimpi ye ngolo, Nzambi mosi kaka kena. Wana dia, ingeta. Ingeta, tutondele, tutondele, tutaukidi kikilu, tutweki kweto kikilu ku mfokolelo a moko kieto. E moko kikilu kiambote kikele, i dina vo ikulubokelanga kwa yeno awonsono, Bakongo bawonsono, konso fulu lwina, lwiza mpasi vo twasadila e kintwadi, lwenda sonama, ovo lwiza sonama, mwamu kimvuka kieto, vava nsanda muna YouTube, osoneka kaka vo Kikongo Talking Show, tuna vavana, lwenda lwasonama mpasi vo twakuma twayingi, e salu kieto kiatoma diata. Mbote kwa yeno awonsono lukele ye yeto kintwadi, ye kwa yeno awonsono lukwiza kutulanda oku nima, kiambote kieno, sabala diambote, o Tata Nzambi kaluvana mavimpi, kalulunda mpasi vo e sabala dita kwiza, twakutana diaka, twamokena mwamu ndinga eto ya Kikongo. Kiambote kiaku, mama Mami Toma kwa Toko Simba. Kiambote kiaku. I dina vo tufokwele kweto, kiambote muna kanda diame diawonsono, konso bana bekundanda, bebaka e sakuba dia kundanda, o mono nlekeno, oyu yayiza kudisunzula mwamu ndinga ya Kikongo. I dina vo kiambote kieno, kanda diame diawonsono, kiambote mpe kwa ndonga awonsono ina inzaidi, kilenda tanga nkumbu ko kadi wana bosi bevova vo, mono kitangilu ko, mono kitangilu ko, yeno awonsono, kiambote kieno. I dina vo, yoyo lutoma sala, até muna kia sabala kita kwiza. Lutoma sala, viauki. Tuka ku zulu ye va ntoto, Nzambi mosi kaka kena. Nkumbu andi Yave. Nzambi mosi kaka kena. Nkumbu andi Yave. Yandi wavanga zulu ye ntoto, ye lekwa yawonsono. Nzambi mosi kaka kena. ye ntoto, ye lekwa yawonsono. Kadi ngeye Nzambi eto, adi dia dulama, tinunu dia banlongo. Ngeye i mvuluzi ya nza. Ngeye i Nzambi eto. Vo yave una yaku, ngeye i muntu a kiese, kadi si kakutanina mu vita zawonsono za nza. Vo yave una yaku, ngeye i muntu a kiese, kadi si kakutanina mu vita zawonsono za nza. Nzambi mosi kaka kena. Nkumbu andi Yave. Yawonsono basidi nzambi za luvunu. Bena ye matu ke bewanga ko. Bena ye nwa kansi ke bevovanga ko. Nzambi mosi kaka Yave. Vo yave una yaku, ngeye i muntu a kiese, ngeni. Kadi si kakutanina mu vita zawonsono. Yave, kala yami mu ntangu zazonsono. Kadi ngeye mvuluzi ya nza, Yave. Yave, kala yami mu ntangu zazonsono. Kadi ngeye mvuluzi ya nza, Yave. Ngeye i ntanini, ngeye i ntwadisi ami, ngeye i mvuluzi, ngeye i Nzambi ame. Mbasi za Nzambi bena gibila. Yeto mpe va ntoto nwa miziukidi. Kadi vo ke nge ko Yave, nani diaka? Yave, kala yami mu ntangu zazonsono. Kadi ngeye mvuluzi ya nza, Yave. Yave, kala yami mu ntangu zazonsono. Kadi ngeye mvuluzi ya nza, Yave. Ngeye i ntanini, ngeye i nsadisi ami, ngeye i mvuluzi, ngeye i Nzambi ame.